Der eine oder andere würde vielleicht sagen, sie hat ADHS so ein bisschen auch, ne? Nimmt viel Ritalin, aber das, was sie macht, das macht sie mit Herzen. Sie ist zarte 80 Jahre jung. So. Is mi warm. Wat maakst du denn dor achtern? Büst du Balla Balla? Knippst mi eenfach de Stroomgitarre af. Wie geiht jo dat so dor buten? Ja? Kann ik wat hören? Ik seh so slecht. Wer kann denn Bokels Platt von jo? Ah, is nich so slimm. De ene is jo von de Welt, de ene, de kann ok Hoochdüütsch un ik kann ok en beten wat translaten op Engelsch. Ne? As ji en Problem hebbt, dat ji miene Weltspraak Bokels Platt nich verstaht, ene is international, denn maak ji eenfach so. Hä? Köönt wi efkes öven? Hä? Hä? Denn kaam ik ganz spontan rünner un denn översett ik jo dat. I will translate if you don't understand what I am labering. Goot. Segg, Höres, büst du vandage dran hier? Ja, de Saak is wie folgt. Ik heff överhaupt keen, ik weet gor nich, wat ik hier sall. Ja, ik wull fragen, wat maakst du hier? Ik heff ok gor keen Programm. Et is allens wie immer. Noch slimmer. Ik bün Elle un ik lach mi geern kaputt. Ja.